Sengsani joto lukurokno thoi thangphano ang theigalak obostini jotoni no wan chuma kaisa tonga phia kebi kok hingkangke neng ang chung joton borokno jeng mutaiya tini tripri khorang phayo abo ongkha coronavirus ni awareness ni kokno tiyei rugui tripri dofani lukurok bai kokthrai na bangai tini tripri khorang phaimani kokse khaponi tripri ta khotai bu khurok Tripura hastono karei India government bo lockdown khalaikha. Tripura haste ukito abo 31st jora. Abo tumuno sarantanga kai abo asuk kabang jora buya hati barsa siminche kalayo Tripura wangka kai. Pheba Tripuri khorang kete bo balaino marke wanchugo abo ke bokti hai mani kokung kai. Hati barsa sung coronavirus tumuno sung manjagai tongkang ke sung saipan cemanya ang coronavirus manjak nai. Aboni bagai sung tam khlaina number 1 ke sung kaisani nok bai sung kaisani nok kerna kernyagi tongkang ke balai khen chawo te hati rogo sung manai khuni sung nalayo ajago rangni simin bosini phayo yago sini virus tumuno tongkang ke rang ni simin no dukandar ni oro thango phal nok ni simin je phalnai ni yago thango boni simin no te kubni yago thango obote hai ngai mano kaisa kok tripri khorang sawono oboke cha thok nung thok tong thok obo sak pai thak ka thang tong khang kise cha thok nung thok tong nai aboni bagi jeng tam khlaina nang barat hakotore ba tripura hasteni government tumuno obono lockdown khlai ri khang ke sungbo abono pali ui mani ui tona nango aboni bagi sung phal nok rogo sung mani rogbo phal nok rogo je phali tonai rogbo phaliagai tong hangke balai no chawo te lai solai thangke tongnai borok rogbo khoroksan nokbe khoroksa kalaya khlai bemar no a bemar hamya no bariya gai tong hangke balai khen chawo taboni bagi ke tumuno sung coronavirus manjajak borok hangke jeng sakbai thangbo jeng saimanya jeng manjajak henai abo tuluk se aboni reaction khalayo aboni bagai Tripura hastini joto Tripura hastini Tripuri takhokte bukhrokno Tripuri khorang simin kobokna musungo abono please khairogai urjorawo jeng nok hukni nok halayagai bazar rogor jeng mane khuni rok pailiagai tonglai makhangkai belai no chao sini ya phoje tongmani jeng nangkhangkai jeng meibari rok kailaiei mai khuteng rok khlailayei jeng tonglai makhangkai belai no chao sini je jeng age jeng salbrum no nok ni samu hamu tangna bagai jeng jora reimalaya bari rok khlaina bagai jeng jora reimalaya tabuk jeng ujora wono khoroksani nok bai khoroksani nok kringlaiyagai jeng nok kaisao tonglayei no jeng meibari tuibari rok jeng khlailayei samung hamu nokni samung rok jeng tanglai tonglai makhangkai balai kheno chao ni Tripuri khorangni simin kobok hormani kokse khapon Tripuri ta khotei bukhurok norok doguino tongo Tripuri khorangni mangpulibo phatar nokhorei thangai phai tongnai rokno Tripura hastini TSR police rok tam khlai tong borok kebon phano phiyogya jotorono romo buo naitugo sabo apte ke tongoi tong aptrungno borok nai chomui tongoi tong maba jengbo ajago jeng chaiyawi kathang nokha talsa hai jeng tongoi mano phiaba hati barsa hai jeng chawi nungoi na tongoi nogo tongoi mano ni Tripuri khorang samani kokse aboni bagai khaponi Tripuri takhokte bukhorokno koboknai nongni onkharlayawi eba nok kaisani nok bai te kaisani nok rogo jeng thanglayagai tonglai makhangkai belai kheno chanai u khebo nei Tripuri khorang sana musungman se obo suru Tripura hasto siminya hayung kuplungoi joto jagao no apte hai khemang no ungui tongo aboni bagai Tripuri khorang ni simin bo kaisa kobong okay khapon Tripuri ta khote bukhurok tini bagai ahai no ahai asuno jotorno chibaya phorei jotorno khulumkha belai khena hambai Tripuri khorang nai tongnai ta khokte bukuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khongkha ke tino subscribe khlai di jot tonse sekang video norok nugna bagai aboni bagi ta makhlai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana
नुकजाखा आ बेलो क्लिक खालाय रेखा के जों भिडिअ आपलोड खालायमानि लगे न नरक भिडिअ नुगाना जतन साइसेका नुगाना आबनि बागै बेलाखौनो हामबाय नायदोंदि